Ah bonjour. Aujourd'hui j'ai un problème. J'ai une voiture qui a une perte de puissance et ça me marque un coup de moteur, un problème. J'ai ouvert le capot pour voir ce qu'il y a et regardez ce que je trouve. Je trouve une durite. Vous savez cette durite là? Regarde qui va au turbo. Elle est cassée. Mais en fait c'est pas cassé parce que c'est en caoutchouc. C'est des rongeurs qui mangent ça.